ci diaal nyuɔ̱ɔ̱r kɛ malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi gɔaa nɛy diaal ɛ kɔn ci bɛ rɛy. Cɛ ner kɛ malɛ cɛ luny jɛ wä thilɛ news ɛ ben ɔ raar, ce̱tkɛ min ca lar yɛ mi nan ɛ wä bi di̱t ni ruac. News kɔn bikɛ la bä mi tekɛ breaking news ba cuɔn ɔ raar kɛ guam mi dɔ̱ŋ tiɛn mi cɛ cɛ. So ɣän bä ben tɛkɛ ti tɔt ti update ti kamɛ kɔn kɛ tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Propaganda ni tin diaal kɔn yuɔth kɛ kɛnɛ tin diaal kɔn ti la thuɔɔk ti cuɔt kɛ rɛy propaganda ni ɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ ba kɔn confuse. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal yɛn nɛy diaal kɔn ku yɛn guamɛ damar ni Gabriel wala Garial, aha, sorry. So cɛ ibi nɔrɛ ya, cɛ ibi nɔrɛ diɛr cɛ thilɛ ram nɔŋ a live. Ruac inan namba wä thi̱n kɛ nhiam ala ɣöö bä tɛth lɔaacdɛ min di̱t ni jɛn ba lar wec dak rum jɔk, wec dak rum jɔk, wec dak rum jɔk, wec dak in di̱i̱t. Gua̱a̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö yɛn a ti yɛn kɛ kɛ̈m ŋäc jɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ti jɔɔdɛ kɛ gaan manɛ. Dak jɛn mat kɔ̱a̱c kɛnɛ buɔ̱m lɔaac kɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t mi cual ɣöö jɛn. Ŋäc jɛn ti kɔn ti wanɛ mɔ cäŋ cikɛ pi̱i̱th bä la ɣöö cikɛ la na kɛ gaan manɛ. Dak rum jɔk bä i̱ bä la tɛth lɔaac kɛ min liɛŋä mi wëë cäŋ. Ba kulɛ tuɔk kɛ tin kɔn ti la propaganda ni kɛnɛ tin kɔn la thuɔɔk ti ca cuɔt rɛy propaganda ni ɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin go̱o̱r kɛ jɛ ba kɔn confuse kɛn. Min nhiam ɛn bä lar kä yɛn nɛy ti kɔn ti piny wëë kä muktab ɛn di̱i̱t ɛn kap kɛ Garba yɛ ɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi ca nööŋ. Ɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eek ni ɣöö yio̱w tëë kɔn tëë lat kɛ ɣöö jɛn ɛ ba ka̱m raar kä South Sudan ɛ ji̱ South Sudan. Ca lat ɛ wa cikɛ cop rɛy lɔɔkä kä duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi cop kɛ kɛ rɛydun. Ala ɣöö jɛn yuɔ̱th kɛ ni män. Cikɛ cop rɛy lɔɔkä kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn tekɛ Pajut. Ci jɔw mɛ cɛ ben kä ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eek ni ɣöö bä yɛ la lär ɣöö yio̱w cikɛ cop. Ciɛ ɣöö bia kɛ käp kä ciɛ ɣöö yɛn pua̱nykun kän yɛn tekɛ liɛŋ duŋdɛ ɣöö ba lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö yio̱w tëë kɔn ɛ ya thiec kä ji̱ gua̱l Salva Kiir Mayardit. A gaa lɔɔkä tëë kɔn tëë ca rɔ wä thöp kä jiök kɛ gua̱ndi̱t ɛ kɛn ɛ ɣöö mɔc nɛy kɛ yio̱w bakɛ ko̱r ɛmɔ bakɔ wädä cikɛ cop. Yio̱w ca lar ɛ cikɛ cop kä ca kɛ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Lärä mɛ a wëë kä yɛ nɛy ti kɔn ca kuany kɛ mänkun tin kɔn kula män kuey mi män ga̱a̱n ti kɔn cɔal kɛ lɔ wëw. Kɛ män lɔ wëw ti ca kuany ca män da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ kuany. A wa ba yio̱w ti̱ti̱ ba kä naŋ bikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaaran, mi cɔal kɛ i̱, bikɛ jiɛɛn kä, yes, sorry. Bikɛ jiɛɛn kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ, kä Pajut, sorry, Pajut. Bikɛ jiɛɛn kä Pajut bikɛ wä direct bi wä kɛ ni kä dhɔr mi cɔal kɛ Ayot. Wa kä ka̱m kuäär dee ni Ayot kä Ayot. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ counties da̱ŋ ŋuan te ko̱r tämɛ kɛ kumɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛn ca lar ɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn bikɛ wä. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ni ciek kɛl bɛ jiɛɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Pajut, bɛ jiɛɛn kä Pajut bɛ wä kä Ayot ɛ ciek kɛl nɔmɔ. Ca nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ ɣöö bi ram kɛl rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn bɛ wä kä Nyirol County. Min luɔt kɛ Nyirol County ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy diaal in kɔn cɔal kɛ jɛ ɣöö tekɛ kui̱ kɛl. A wa tɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti go̱r kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ wä nyɔk kɛ mi wakä cun dee kɛ mat wur mi cɔal kɛ Garmakuëë. According ruac nan a lat kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eek ni ci ma ŋän. Ciɛ jɛn ruac nan ca nööŋ kɔn nɛy ti kɔn nööŋ kɛ kɔn ŋɔaani kɛn ca wee jɛn dee kɛ naŋ. Ala ɣöö dee kɛ wä kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl nɛ Garmakuëë wa tɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ca kac kac ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Garmakuëë. Ɛn go̱o̱r jɛn mɔ ca yio̱w ca kɛ jiɛ dee kɛ derɛ mat kɔn. Min ba kulɛ go̱r wa ba lar yɛ ci yio̱w ti̱ti̱ wa bikɛ wä gua̱a̱th ɛn te mo̱k in di̱i̱t thi̱n. Tuut luɔ̱ny in di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn lɔcdiɛn ɛ lɔc luɔ̱ny. Gan muɔ̱n köö lɔcdiɛn ɛ lɔc luɔ̱ny i̱ wa bikɛ wä kä gua̱n nyaam mi cɔal kɛ nya Sunday. Ala gua̱n wurɛ mi cɔal kɛ Jaada̱k. Ala gua̱n wurɛ mi turuk mi gɔ̱r mi duŋ di̱i̱t mi cɔal kɛ dhol mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ala puɔ̱ny ni Garba yɛ. Gua̱n Jaada̱k. I̱ wa bikɛ wä kä muktäbdɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ Luaal i̱ kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔn Lia̱a̱ Lia̱a̱. Kɛl mi ci dee mɛy tuɔɔk kä gua̱a̱rä tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱a̱rä ti ŋa̱a̱th ɛ cɛ ri kɛ ji̱thɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö cɛ dee mɛy tuɔɔk duŋdɛ ɣöö jɛn ba la̱r yɛ ɣöö jɛn cikɛ cop kɛn yio̱w. Ci ti tɔt tin kɔn in ca wä li̱em rɔɔdiɛn kɛn li̱em tëë kɔn tëë ci wä. Kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ cop kä ca lar bikɛ ja̱l inɔ. Ku lärä mɛ kuɛl a wä kä yɛnɛ ca wee jɛn ba kä naŋ amän. A wa ba kä naŋ amän cakɛ bi ka̱m cikɛ bi wä direct. Cä kulɛ thiec kä ŋu mi pen gari cop kɛn i̱ ti kɔn a kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kumɛ. Ŋu pen kɛ cop ba ca wee ɣee i̱ dual kɛ dee kä wä na. Ala ɣöö kɛn kä män a tɔ kɛn i̱ ti kɔn ca kulɛ rial kä bi wä. Min bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛnɛ nɛ mi wä kɛ wä cop kä yɛ. Cuarɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö bia kä näk kä män a tɔ̱. Ka bä kä kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ kuakun. Mi cikɛ ku ben ala ɣöö ca yɛ ku nyɔk kɛ mi rep kɛ yɛ kɛ ti bia wä go̱o̱r tɔɔy kä nɛɛkiɛn kɛ ɣöö nɛɛkiɛn ɛ. Kɛn bän tämɛ derɛ tuɔl bä la ɣöö kɛ yio̱k kun tɔ̱ mi a liŋ kä yɛn kɛ yio̱k kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ti ci da̱k kɛ buɔth. Ɛn 1 month salary tin ca ka̱m kɛ ni ɛn puɔ̱ny gan kɛn ka̱n kɛ luäŋ ɛ kɛn tin kulɛ wee kɛ yɛ ko̱r tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ ɣa̱l rɛt bɛ̈ɛ̈l kä ŋa̱c kɛn lueth thuaar yɛ kɛn. Ti la lueth kä thuaar kä duk kɛn ɛ dhɔr in cɔal kɛ Padiet. Ɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ Panyaŋ Luɛl yɛ kua cɔl ɛ Panyaguɔr. Sorry. So ɣän ruac mi ciek kɔn wa kɔ ka̱m yɛ bia kä nyɔk kɛ mi jiäk yɛn kɛ kɔ jɛn pua̱nykiɛn. Ba yɛ nöŋ tɔɔy ba kɛn. Ka ba kɛ kɛ rɔ kɛɛl kɔ kɛ kuakun. Mi luni ɣöö jɛn ɛ tämɛ kɛl mi gua̱a̱ nɔmɔ wee good news. Ka ba kɛ kɛ rɔ kɛɛl duundɛ ɣöö kä män ɛ tɔ̱ mi nhɔk kɛn kɛ kä män gan ɛ tɔ̱ mi nhɔk yɛn kɛ. Mi wɛ wä kään thil a raan maar kɛ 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 ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn da̱a̱ bä kɛ ni niɛn ji̱ cieŋ. Mi wɛ wä kään thil a raan maar kɛ kɛ ɛ kä luɔc jɔw cikɛ ruet. Kamɛ kɛ dhɔɔl. Ɛ lan mi gɔaa nɔmɔ la ɣöö jɛn ba män kɛnɛ yio̱w bakɛ yio̱w bä mat kɛɛl. Mi luni ɣöö bi̱i̱ ba ca la kɔakɛ ni ram mi nyuän. Okay, kɛl ɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö kɔn nuääri kɔakɛ nɛy ciek kɛ gaat Israel. Kɔakɛ nɛy ciek kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl Buɔ̱ny in Do̱l kɛ ɣöö Buɔ̱ny in Do̱l ŋɛ̈ny ɛ lɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö ram mi nyuän ɛ jɛ nan ca la kɔakɛ ram mi kɔakɛ ɛ ram mi ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn cäŋ a ram kɛl. Rɛy nɛni ti nyuan juɔyɛ naath. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ɛ cɛ lɛ jiääŋ tɛmɛ ɣöö ba kɔn ku kɔɔkɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi teni jɛn thi̱n ɛ ba lar yɛ gɔaa ka̱pɛ yio̱w kɛɛl kɛ män. Okay? Ka̱pɛ yio̱w kɛɛl kɛ män kɛ män ɛ tɔ̱. Kä mɛ ram mi thiec ciek mɔcɛ yɛ ciek thi̱n. Kä mɛ ram mi thiec ciek mɔcɛ yɛ ciek thi̱n bia yio̱wkun käp kɛɛl kɛ kɛn män ɛ tɔ̱. Jɛ ruac ɛ lar ɛ yɛn ɛ yɛn gaat bo̱r cäär. Ɛ ɣöö ca lar ɛ yio̱w jɛn cikɛ cop. Wa bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä. Kä mäw tin di̱t. Wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ Luaal kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔ̱ɔ̱ŋ Liɛ i̱ kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Luk Bayä ala gua̱n jaada. Hee, cɛ kɛ jiɛc nyɛ dila. Mi luni kɛ ŋa̱a̱th ɛ jɛ gua̱a̱ puc kɛn kɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn cikɛ bi la̱t. Bo̱r cäär in tɛth ji̱thdiɛn in ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ a wa cɛ yio̱w cɛ kɛ no̱o̱ŋ raar. Ruac ɛmɔ jɛn mɔ kɔ cop ɛmän tɔ̱ yɛn gua̱a̱ri kä gaan maar diaal kɔn tɔ gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th bikɛ cop thi̱n a ka̱pɛ kɛ kä män diaal ɛ tɔ̱ jakä kɔ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ la ka̱p tɔ̱ɔ̱cni kä gaari diaal tin kɔn thiɛ män. Lakin ɛn ni mi gat bä thiɛ män ɛ thiɛ ciek gat mi thiɛ ciek cu rɔ dɛr thi̱n kɔ la ta̱a̱ nyak bä. Mɛ luni ɣöö gaari diaal kɔn thiɛ män. Kamɛ kɛ män da̱a̱ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Ciɛ jɛn kamɛ kɛ kɛ la ɣöö bikɛ wa thaat. Ala ɣöö jɛn bikɛ wa la buɔ̱n a yɛni. Mi luɔ̱ni ɣöö mɛ nhɔk Kuoth a bä bia thia buɔ̱ɔ̱t Kuäär Yecu jak kɔɔrun kɛnɛ Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri jak kɛɛl kɛ yɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ ruac nan go̱o̱r a bä la̱r yɛn ama yɛn ciɛ maari piny cäŋ dhɔran a ɣöö jɛn a jɛn a ci tuɔɔk kä jɛn a jɛn a nööŋ a raar kɛ jɛn thia̱a̱ŋ ɣɔaa mɛ kɛ kui̱ kä tin kɔn a lat kɛ rɔ̱diɛn amɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛ puɔr bä gan tin kɔn a lat kɛ ci kuäär a la acting chairman duŋ SPLA-IO. Jɛn cɛ bä raar kä cɛ gɔ̱a̱r kä pecdɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci yɛn ji̱ nɔ bi diaal la liŋ kä Nuer.tv. Wiaa kä pec ɛn nan ɛn te kuäär ni wä yɛ tɛth thi̱n bia mi la thuɔ̱k kä tin lar yɛ wee run bia kɛ wä jɛ. Ruac ɛn nan ɛ lar yɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ warɛgakni diaal ɛ kɔn ɛ bäk raar a wakɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol ɛ wa ci nɔɔkdɛ cɛ nɔɔk. Gat Kol ala ɣöö jɛn ci nɔɔkdɛ cɛ nɔɔk. Ala ɣöö jɛn görkɛ jɛ ba used kɛ ciöt IO. Luni ɣöö tämɛ IO te lät ɛ IO wur mi cɔal Pa̱a̱r Kol kɛ IO two. Mëë tekɛ Taban ca dhom rɛy already. Taban ɛn tämɛ jɛn cɛ la a ji̱ mäni riɛmdɛ la rɛn nyɛ kek. Mi luni ɣöö ram ɛnan cɔal IO ɛn lät kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ tämɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kol. Kukɛ la wä gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni ti ba ka̱m naath kɛ wä ba ja̱ŋ kulɛ wä ka̱c ka̱c ɛ kɛn kɛ wä ja̱ŋ a dua̱r. Okay. Ja̱ŋ la pɛl ɛ gua̱n an ci kuän tɔk. Lakin kam ɛn an ŋot kuän kɛn ni tɔk la nɔk. Duŋdɛ ɣöö derɛ ji̱n ɛ gua̱a̱ mi̱eth. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ɛ nɛn tämɛ la ɣöö gua̱ndan la wa pa̱ŋ pa̱ŋ ni kɛ nɔnɔ kä South Africa kä ŋot ɛ cɛ resign. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci Gat Kol ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ wi̱c naath bɛ riɛr kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ tɛɛ gua̱a̱m ɛ ba nɛɛkɛ ba kä la gua̱a̱ nɛn ti liŋ kɔn kɛ kɛ rumors ɛ ɣöö ca woc. But I'm not sure. Ɣöö ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ IO one kula IO Gat Macar. Jɛn puɔ̱nydɛ ca ka̱m piny kɛɛliw. Lat kɛ jɛ nɔ ɛ puɔr ba gan ɛ ŋa̱t kä mi yɔ̱c rɔɔdɛ kɛ piny. Lat kɛ jɛ rumors, ɛ rumors ɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ, ɛ la ɣöö jɛn ka̱n ri ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ ku Gat Kol kuɛ rɔɔdɛ lɛ riɛny kɛ warɛgakni kɛnɛ nɛɛkɛ. According ruac nan lat kɛ, ɛ nɛy tin kɔn in kua duɔ̱ɔ̱r kua jɛ observe kɛn. Mi la̱rä yɛ ɣöö jɛn ɛn tämɛ puɔr ba gan ɛ cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiöök kä ŋa̱t kä social media. Kä jɛn bi nɛy rɔ kua̱r loc ni ciaŋ a bä kɔn nɛy rɔ kɔn cɔal kɛ ji̱ lööth ni ti ruac. Ruac ɛmɛ jɛn an a bä la̱r yɛ ɣöö wiakɛ bia acting chairman cɛ la̱r kɔn cɛ public cɛ la̱r ɣöö bakɛ bä raar soon. Kɛn tin diaal kɔn in diw kɔn kɛ banɛ cop bä thuɔ̱k kɛ ruac thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɣöö kɔn media ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin gɔ̱r kä ruac kɛ kui̱ cuŋä tin war kɛ cuɔ̱ŋä kɛn. Whether kua ciek kiɛ ji̱n wut ɛ ji̱n ram mi ci TV dɛ ciɛ channel ɛ ciɛ moc kɛ ciöt wei ciɛ cɔl kɛ rɔɔdu kä lat ni mi nan ala kɛl ala message dan a kɛl. Mi tɛɛkɛ ti lat kɔn kɛ kä media ti la ku kɔrɛ blame kɛ kɛ lanɛ kɛ banɛ kɛ lat privately. Cuanɛ kɛ no̱o̱ŋ kä media kɔn te mɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram ɛnɛn kula gua̱n tɛɛran ɛ desperate. Mun ni wä tin lat kɔn kɛ kä social media use kɛ against us. La wä kɛ luny jɔw kä kɔn wä jɛn la go̱rɛ jɛ wä bɛ wä lar min ca lar ni ti rɔ bɛ wä used. So lar yɛ lär yɛn media ni dial wä wɛ dhɔ ku bɛ raar kɛ wä ji̱n go̱rɛ jɛ kuran blame kä ni ti kɔn cal kɛ inɛ kɔn ciɛ kä moment dan ciɛ tɛkɛ mi jiɛ mi guiy mi wee ciɛ jɛn gua̱dɛ media. Go̱rɛ wä jɛn diri kä go̱rɛ wä diri kä inbox ciɛ diri yɛ lat kɛ piny. Min dɔ̱ŋ diɛn bän tämɛ kɔn kɛn capä nani ca jiɛk kɛn ɛn thok duël mi ci buɔ̱m. La go̱r kɛ jɛ wä ba da̱a̱ jɛn kulɛ tekɛ yio̱w ti kɔn go̱r kɛn tämɛ wä ba wä ra̱a̱th cäŋ. Yio̱w ti wa bi wä cop gua̱ni nhiam gua̱ni nyaal i̱ wa bi kɔ cop nhiam gua̱ri i̱ ba kɛ wä naŋ ɛmän. Ciɛ jɛn i̱ ala wä jɛn yuɔth kɛn i̱ lɔw kɔ ci lɔw ci kɛ kɛy kä cup kɛ bo̱o̱r. Ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa pucɛ jɛn i̱ ku yɛn anɛn tämɛ kua̱kɛ thuŋni kɔ mi ci pɛn kɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ lɔw. Ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wä ciɛ mɛ ba päl lɔ la nak kɛ jɛ kä bäl raan. Nak kɛ jɛ kä bäl raan mi luni wä jɛn ca ŋa̱c kɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn tämɛ kumɛ mɛ te kä Jubɛ. Ɛ wä mi ci lɔ wä lar ca kä wä jiö cäŋɛ ɛ wec kɔc ɛ wec kɔc ci kɛ wee wec leth ɛ wec leth cɛ ji̱ dhiɛn rier pɛn ɛ kɛ niɛn. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ɛ la nɛn ɛn tämɛ la wä yɛn ɛ kɔn in cal kɛ lɔw mi si jɛ mɛ wä kä yɛ yɛn gaat bo̱r ca. Ɛ ɣöö mi tëë mi lo̱k raan ɛ la jɛn ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱du wä bi ruac ni tämɛ ko̱. The more ba nɛn ɛ ɣöö i̱ ji̱ luaak gɔ̱r jɛn ɛmɔ ba ɔ used against your people. All right. So mi tëëkɛ mi lätdi la ji̱n gua̱n ɛn ɛn ti thi̱n ji̱ ram mi ruac jɔk kä ji̱ ram mi tëëkɛ mi bɛl ɛmɔ ji̱ ram mi tëëkɛ mi lat ɛmɔ. Cu leŋ kɛ gar guur kä media. Tëëkɛ message mi cɛ nɛn mi ca gɔ̱r ɛ WordPress. Mi latdɛ kɛ ruac ɛn ɛn ca lat ɛn ɣöö jiɛn i̱ ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Adɔk people la Adɔk community ciɛ Lɛr community. Ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kä colonize min bee kɛ nɔmɔ raar ŋäc yɛn ɛ. Lat kɛ jɛ kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar bɛ thuk duël dɔk a waŋ ɛ dɔk rɔ̱diɛn jiɛc a rɔ̱diɛn nakä kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ bäk Riek Machar kä kɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn a kulɛ ŋäth. Ɛn ni ni cap mi go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn da̱a̱k kɛ jɛ. Ciɛ jɛn a ɣöö wacɛ lar i̱ ca lɔw köl ɛn ta̱a̱ yɛ kɛn ɛn ni ni ɛn cap ɛn nɔmɔ ciɛ ma̱a̱ri politic kuɛ liŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛmi ciek kɛ ɣöö nɛ cäŋ cia jiɛl ɛ ta̱a̱ mɔ. Thilɛ ram mi dee jɛ respond kɛ ɣöö jɛn kuël ɛ go̱r ɛn ɛmi ko̱ ba kɔn da̱a̱k. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ kɔn media ni diaal ɣöö kɔn mɛ lät kɔn ɛmɛ yiëë mi tɔt ɛ ko̱r mi di̱t ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Ɛ ko̱r mi di̱t kä WordPress ci mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ kɔn tha̱a̱ŋ nɛn ti diaal kɔn i̱ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy buɔ̱mɛ tet kɔɔru kä ci nɛy ɛnhɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n channel mi ci dual kɛ ti la̱tkɛ. Mi ni ɣöö ruac yɛ ci la̱r kä kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu diaal kɛ gua̱n ni kɔn diaal ci kä län mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ cɛ tha̱a̱ŋkiɛn ji̱ diɛn ŋɛr biɛtdɛ cɛ tha̱a̱ŋkiɛn yua̱ŋ raar. Kunɛ i̱ support ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luni ɣöö mɛn ba la̱r ji̱ gɔaa tit tin kɔn gɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wek ɛ wä jɔw tin kɔɔri ji̱n WordPress tit kɛ. Kɔn tämɛ ci ben nhial kɔ ji̱n ɛ ji̱ reet. Okay? Dual tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn tëëkɛ ti latdi. Ti ci dual kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ma ci dual kɛ ji̱ ma ŋääth mɔ. Ca lɔcda kɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ jɛn. Ci lɔcda tɛɛth kɛ ji̱ cu lɛ luɔc jɔw wala ɣöö biɛl ɛ go̱r ɣöö bɛl ɛ wä tekɛ ti ba used. Kä ji̱ ɛ nɛy ti kɔn ruac. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ mi luni ji̱ la go̱r ɛ ɣöö biɛ go̱r kä bi rɔɔdɛ pal piny. WordPress, we salute you kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy tin gui̱i̱ kä media ni diaal. Kɛ ɣöö ji̱n tin kɔn ci bä raar kɛ kɛ jɔc jɛ ɣöö lɔr i̱ gua̱n ɛn a ti thi̱n. Dir lɔc ji̱ ran dir yɛ luäŋ kɛ la̱t. Ciɛ jɛn. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ mi lar ɛ kɔn yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱mɛ kä la yɛn a gui̱i̱ ma dee yɛn a nɛn ɛ tämɛ la ɣöö la dak ɛ bä gua̱r. Kä la dak ɛ ɣöö jiɛn bä dee ruac bä kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ dee ben kɛ ŋa̱t kä ciɛ kui̱dɛ kɛ kɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱. Duŋdɛ ɣöö ŋäc yɛn jiɛn ɛ dan ɛ jiɛc kɛ ŋäc ro̱o̱lan kɔn ɛ tëë kɔn. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ ti kualɛ te gaak kä ti. Ca go̱r ni jɛ mëëdan ɛ ɣöö dee ŋäc nyääk. Ciɛ jɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n cä lɔr. Cä ŋa bä luaar rɔ. Bä ram mi ciek kɛ nyimaar ni Ruth Nyalel ba join. Ciɛ jɛn. Bi nɛy ɛ la̱th thi̱n kɛ kɛ ko̱ kɔn tɛɛnɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ nath. Lakin ŋän cä lɔr tämɛ ŋän Nyandɔw Pal. Yɛn nɛy diaal kɔn lɛ yɛn a jiök ɣöö ji̱n ɛ ti latdi gɔw kɛ kɛ li̱eŋda kɔn nuääri. Mäni nɛy kɔ̱kiɛn bä. Tin cɔal kɛ ji̱ thieekä dan te kɛɛl kɛ kɔn deri kɛ la̱t kɛ kɛ thuk mi dɔ̱diɛn. Ciɛ deri bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee jɛ use ɛn wɛy ɛmɔ ma jɛ puc kɔ kɔn go̱r kɔn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bä yɛ la lär ɛmɛ ɣöö cä lɔr. Ɛ jɛn ala yɛn a nɛn tämɛ la yio̱o̱n ni ɛn puɔ̱nydɛ Nuer language kɛ ɣöö jɛn. Ram mi wä jɛ wä liŋ bɛ wä tekɛ tha̱a̱ŋ kä ti ŋuan ni cɛ bä luäŋ kɛ mi bɛ translate ni mëëdan ɛ la luɔc yɛ riet cu nyam cɔal i̱ Mary wä bɛ raar. Mëë yɛ bä raar ala ɣöö jɛn la wek kɛ luɔc ni ala liɛŋä kɛn tëë lat ɛ dhaat ti cɛ thar yɛn ku ya ŋa̱c kɛn wi̱c yɛn. Kɛl mi cu lɔcdä jakä tɛth bä. Kä min dɔ̱ŋdiɛn go̱r ni jɛ ɣöö banɛ thokdan banɛ jɛ promote wi̱i̱ diaal ɛ ti mɛ te na thi̱n ɛ tämɛ. Kɛn wi̱i̱dɛ diaal ɛ ti ciek kɛn do̱r ro̱l ka wa̱i̱ni mɛ te nɛy te ci nɛy cop thi̱n kɔn nɛy te kɔn te rɛy ro̱l ka wa̱i̱ni. Tëëkɛ thut ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ ji̱kiɛn ti la wä len ni na kɛ thok nɛn ti bo̱o̱ri canɛ kulɛ gɔ̱r. Ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ thok dup wä ji̱ raan bi ɛ go̱r wä jɛn puɔ̱nydɛ bi naath bikɛ diɛɛr kɛ mi la̱t kɛ cieŋ tämɛ pecɛ mɛ diɛɛr ɛ naath ɛlɔ̱ŋ. La wä tha̱a̱ŋ na wä kɛ liɛŋ kä kɔmɛni ciɛ jɛn ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ wä ji̱n bi duuni mi cuali duuni bi la lakin kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ köör gɔaa puc ɣöö bakɛ thut ti gööl yɛn ɛ kɛ yi̱ŋ ji̱th kɔ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kɔn ci pɛri i̱ dui̱rä kɛ ɣöö thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca la̱t kɛ kä thilɛ ŋa̱t kä bikɛ liɛŋ. Lakin muɔyɛ ŋä kɛ wukit ŋot ɛ tɛk kɛ warɛgak ni kä ti tɛk ti nyin ŋä ti kɔ̱kiɛn tɛk ti a göörä na sorry. A cä lɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ruac ma jɛn an dee go̱r ɣöö dee nyɔk kɛ lär kɔn min dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ wä kä yɔ̱ŋ nyimaar. Ɛ wee yɔ̱ŋ nyimaar ni Bol Brown. Gat nyimaar pa̱ny. Kɔn diaal kɔn nuɔ̱ri rɔ kɔn ciɛ man ciek ni kui̱ cieŋ amäni kui̱ dɔ̱ŋ. Thil ram mi thil raan kɛ raandɛ. Cä message mɛ nɛn a lat di ca liŋ cä luɔc ni ji̱ kä cä i̱ bi nyɔk a luɔ̱ɔ̱c. Lar ni ji̱ ɣöö ŋän ca ŋä threat. Ci raan a dee mɛ threat dee bɛ ŋä jiö i̱ tɛɛkɛ mi bi lat kä ŋä a buar in diɛn mi dee ŋä kunä. Mi ci ma mun mi ca yiɛth ni ŋä. Kɛnɛ dɔ̱mac mi ca bär ŋä. So kɛ kui̱ kä ɣöö ji̱n rɛy ruaacni ku diaal kɔn ti la latdi. Ni mëë ku ruac kucɛ tuɔɔk kä ni mëë tuɔɔk kä social media. Ki̱n ŋä mëë la̱r yɛn mi jiɛ cäŋ ci wek kɛ ŋä la kɛ ŋä kɔc kɛ kui̱ kɛ ŋä jiɛ ŋän muɔɔr mi yi dap. Ce̱tkɛ mi lar jɛ nhɔk wä ŋä mäni ŋän bɛ nhɔk a ji̱ lɔ̱ŋ kɔn diaal kɔn nuɔ̱t diaal nhɔk yi lɔ̱ŋ Bol Brown. Gua̱a̱k ɛ ken ni cɔɔr kɛ kuän. Gua̱a̱k ɛ ken ni cɔɔr kɛ kuän ji̱n cuer dhuaal ɛmɔ. Gua̱a̱k ɛ ken ni cɔɔr kɛ kuän nhɔk na yi lɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱t diaal. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ti la lat di bi lɛp di bä bär ku ruac jiɛ kuɛ päl ji̱n. La guap kɛ raan ɛ nɛɛkɛ raan la guap kɛ ji̱ nɛɛku ji̱n cuer dhuaal ɛ jiöök ɛ thok juɔ̱ɔ̱c ɛmɔ. Ku rɔɔdu ka̱p cuɔ̱ŋ kä ti la lat di ku nyuur mi lo̱o̱k ɣöö ji̱n bi luny jɔw kɛ puɔ̱ci kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc ɛ wä lakin kui̱ luny jɔw. Mi puɔ̱ci kɛ ji̱n bi luny jɔw wä di rɛy naath. Ku nyuur cu thok du lɛ duäc ku biɛt. So cä message du ca liŋ ruɛy nan ɛ lat di. Kɔn diaal tɔ kɛ kɔn cieŋ cieŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn cieŋ cieŋ. Mi luɔ̱ni wä thilɛ ram mi lo̱o̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛ jɛ la yɛn a nɛn ɛ tämɛ kɔn diaal cäŋ ci raan ciɛ jɛ ci nuɔ̱ɔ̱r raan ɛ dee mɛ inä. Kɛ kɔn nɛy ti gɔw ni ɛn ji̱ tɛɛr kɔn nak kɛ kɔn ɛ kɛn. Ŋän mëë ta̱a̱ kä Kenya tɛ mi ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ŋän nyandɛ wä parliament. Tëëkɛ nyaa Kenya mi te thi̱n mi lät nɛy kɛl kɛ ŋän mëë dan lat ɛ kɛl kɛ refugees kä Nairobi. Tëëkɛ nyaa Kenya mi lät nɛy kɛl ɛ nyaa Kenya nɔmɔ ɛ nya ja̱a̱n, sorry. Tëë nya ja̱a̱n mi lät nɛy kɛl. Nya ja̱a̱n nɔmɔ ca nyier. Ca nyier ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ lät kɛ nɛy kɛl. Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti lätdɛ cä ben la lat ni kɛ. So mëë wee wä tuɔɔk cu jur ala lɔcdiɛn ɛ wee jɛn ba moc kɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti däk ni piny gua̱a̱th la̱t kun nɛy la ka̱a̱c raar la wee wä nɛ cäŋ liɛm nɛy ɣar biɛɛc kɛ wä tɛk kar biɛɛc mi la naŋ kɛ nɛy ba nɛy kap kɛ jɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cua nya Kenya nɔmɔ cua wä nya ja̱a̱n nɔmɔ cua wä päth. Kɛ bo̱o̱cdiɛn kɛ ja̱a̱n kɛ ɣöö kɛn mi nɛn yɛn kɛ kuec kɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ la liŋ nɔmɔ ɣöö wä ma yow. Mëë ca päth ɛ gaat juri da̱ŋ diɔ̱k ti wuni. Kɛ nyaadiɛn kɛɛl. Ka̱n ɛ nhöcɛ. Kä ŋän ca dhɔra ca nä wuni. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋän ka̱n ɛ nhöcɛ kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän nuäär. Ciɛ jɛn. Aŋäni ni ŋän Jinubi kɛɛl kɛ jɛ cu nɛ nyieny kɛ ko̱r mi jiääk. Ɛn buɔ̱t tëë cua kulɛ la tëë dee la puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Cukɛ wä kään ka̱n kɛ la puɔ̱nydɛ cua kɔ la puɔ̱nydä. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö raan kɛ kɔn nuääri kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Cuɛ rɔ kulɛ bar ɛn puɔ̱nydɛ nyɛ jäŋä mëë kualɛ ɣɔr cu kɛ wä pɛn wi̱i̱dä. Mäni mëë danɛ tekɛ mi tekɛ consequences kɛ diaal cu kɛ wä peth ŋän. Ciɛ jɛn. La̱rä kɔn nɛmɛ kɛ kɔn nuääri. Ɛ jɛn ɛnan ɛ näk kɔn ɛ nɛmɛ. Ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti gɔw ti ci Kuoth kɔn ca gɔaa. Kɛ kɔn nɛy ti nhɔk kɔn maar. Kɛ kɔn nɛy ti la nhɔk kɔn i̱ ɣöö a gak ɣä raan däŋ ŋän. Kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Ciɛ too late kɛ yɛn cueer diaal ni ci meth kɛ gɔp ɛ ɣöö bia luny jɔw. Ciɛ too late kɛ yɛ ɛ ɣöö bia ciɛ muɔɔrikun bia kɛ join. Luɔ̱nyɛ jɔw. Luɔ̱nyɛ jɔw. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö yio̱w cikɛ cop. Yio̱w ti kɔn in ca rialikä ɛ ɣöö ba wä dääk ni gaat in ɛ gɛɛkä kɛn cikɛ cop. Duundɛ ɣöö bä yɛ jiö yɛn nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba kä kap in yio̱w whether kɛ yio̱w ti original kɛ yio̱w ti thuɔ̱ɔ̱c ciɛ kɛ fake money. Lakin ca yɛ bi let down ɛ wec guurun. Nɔmɔ kɛl mi lar ɛ kɔn ɣöö jɛn cikɛ cop. Min dɔ̱ŋ diɛn in kualɛ kɛn i̱ diɛn ɛnan jiö yɛ ɣöö bä tɛth lɔcdɛ bɛ lar da̱k rum jök. Da̱k rum jök. A gua̱n naath da̱k rum jök. A gua̱n wei. Gua̱n di̱t ni da̱k rum jök tɛkɛ rɔ math cɛ liɛŋɛ nä. Jiök gaat ku diaal ɛ ɣöö yɛn a bia te ni jɔw. Gua̱ndi̱t laarɛ jɛ bi gaat kɛ te ni jɔw mi tɛm mi näk na bɛ kɔn wä nän ɛ ŋa. Walay kuɛ nhök ɛmɔ lɛ mɛy nɛn. Nɛn nhök ɛmɔ. Jiök ɛ naath, jiök ɛ nyiman ni nyɛ biɛl kɛnɛ däman ni ba nyääl ɛ ɣöö mi tɛm mi näk ŋa. A kɔn ɛ wä nän ɛ ŋa. Jiök kɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bä ji̱ kulɛ jiök gua̱ndi̱t ɛ ɣöö ji̱n. Ala nɛ mɛɛk ɛ duundä ɣöri. Cu gaat kä cu kɛ thak kä yɛn gaat cɔl a liŋ ni ruac go̱o̱run. Jalɛ gekädɛ. Jalɛ gekädɛ. Jalɛ gekädɛ. Wiaa kɔɔrɛ cäŋ cɛ idiot in nɔmɔ i̱ tɛɛdi. Ɛnho. A jɛn a thuɔ̱k kɛ koc jɛn la thuɔ̱k kɛ jɛ cië mɛ cuɛ kɔn yiëth kɛn kumɛ kɛ päth bä kɛl. Cua näk ni wuni ti kut da̱a̱n diɔ̱k. Wi̱cdɛ jɛn bä kɛl. Wuni ti kut da̱a̱n diɔ̱k wi̱cdɛ jɛn bä kɛl kɛ päth bä kɛl. Cua näk ni jɛ. Mëë wëë ben känɛ gaatkɛ ciɛ gaat mani känɛ kɛ bɛ bɛl. So bä yɛ leni jiö bä yɛn gaat tin kɔn te gua̱a̱mä te ga̱a̱r kɛ nhök. Wec gua̱a̱r bä Kuoth jal kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth bɛ jal kɛɛl kɛ yɛ. Ka bɛ tetkun kɛɛl ce̱tkɛ min go̱o̱r yɛn ɛ yɛn gaat ɛ da̱a̱r rɛw. Nyaŋ kɛnɛ däman ni baal kɛ nyimandiɛn ni nyɛ biɛt. Ruac in latdɛ in gua̱ndi̱t ɛ ɣöö a kɔn wä thuɔ̱ɔ̱ cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ da̱k already. Cuarɛ jɛ liŋ kä cuarɛ jɛ nhöcɛ jalɛ kɛɛl gaat in ɛ jalɛ kɛɛl. An ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Min lat kɛ jɛ mɛn an ram ɛ lat jɛ cikɛ pɛn mɛn mɛn nyin kä ko jɛ kä jɛ ɣöö jɛn ciɛ unity mi ba mɛy luäŋ raan. Ciɛ unity mi ba mɛy luäŋ raan. I'm proud. Ɛ ɣöö ca ŋa dap ro̱l nuääri. Jɛn ta̱a̱dan nɔmɔ kɔn ni ti naath. So bä yɛ jiö yɛn da̱k rum jök. Ci lɔcda tɛɛth kɔn nuääri diaal kä yɛn nuääri liɛŋɛ jɛ. Ɛn tämɛ da̱k ja wee gärëëk ni jiö kɛn nɛy ti diaal ti ni no. A wa̱a̱ nhiam ɛ ŋän tin diaal kɔn lat kɛ bikɛ lat ŋän. Ɛ jɛn bikɛ lat jɛn. Jiök ɛ nyiman ni nyɛ biɛl kɛnɛ däman ni nyaŋ ti te kɛɛl. Kɛ däman ni baal cɛ baal jiök mëë ci tuɔɔk cäŋ ëëdan cɛ ji̱ thuuk. Nyɛ biɛl ɛ ji̱n ɛ ji̱n gat te ni jɔw. Bä nɛmɛ lɛl ɛ ŋän ciɛ maari kuɛl ɛ mec nɛn a liak tɛk Kuoth Nhial. A liak tɛk Kuoth Nhial. So bi kuäärä Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar kɛ lar ɛ tɛth lɔc nɔmɔ lar ɛ jɛ da̱k rum jök gua̱ndɔɔŋ. Gua̱n naath lar ɛ ji̱ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ baba. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A kɛn kɔn ɛ luɔyä jɔw wän te ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ci yio̱w cikɛ cop duŋdɛ ɣöö cuarɛ diɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ diɛɛr. Ci Kuoth kɛ nɔŋ kɔn ciek kɛ mäc rin di̱t ɛ kɔn ɛ la rieydiɛn ɛ bä kɛ jɛ rɔk rɔk rɔk. Mi a kɛ dua̱c jɛ ba bi tharɛ pɛ Kuoth Nhial ɛmɔ. Thilɛ mi jiääk mi lätdɛ. Kuoth Nhial a län mi gɔaa. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar bä rɔɔdä ga̱a̱r raar cɛ bi jäny live. Jɛn ɛ lar ɛ kɔn ɛ ɣöö yio̱w cikɛ ben lakin cuarɛ jɛ diöök ɣöö tɛm ba lat ɛ yio̱w ɛ tɔ̱. Kä nɛy ti kɔn ɛ ca wä ba yio̱w naŋ ɛ kɛn yɛn gaat di näc ti kɔn ɛ te piny. Yɛn gaat di näc ti kɔn ɛ ti gör kɛ ba kɔ. Gaat di näc ti kɔn ɛ gör kɛ ba kɔ. Nɛy ti wa ba yio̱w ba kä naŋ ɛ kɛn ɛ wa kɛ män. Män ɛ tɔ ciek ɛmɛ ca la̱r yɛn i̱ wä la̱t ɛ la̱tdiɛ. Ko gaari kathara kä rɛw yɛn kɛ gal wa ma ŋuɛl ɛ jɛ kɛ kɛn. Ɛ ciɛ wurɛ dan. I̱ jɛn i̱ cä i̱ muc kathara kä rɛw. Muɔc kɛ kathara kä rɛw. Naŋ a yio̱o̱kiɛn. Kä muɔc ɛ mänkiɛn a. Duŋdɛ wee cuarɛ wee thi̱n yɛn ji̱ män diaal. La ta̱a̱ nyak. Cuarɛ wee thi̱n. Kä mɛ kɛ gaari diaal kɔn thi̱n män. Mänkiɛn kɛ yilo yɔ pa jut. Kä mɛ kɛ gaari kɔn thi̱n män. Ba kä jakä ɣöö kɛn bikɛ la ka̱a̱p tɔɔyni. Ba kä jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaarä wa that kɛ kä kɛn gua̱n jɛl na thi̱n naŋ a kɛ wianä bo̱o̱r kä kɛn. Wianä bo̱o̱r kä kä kɛn. So kɛn kɔn nɔŋ raar ti̱ti̱ wec gua̱a̱r Kuɔth malä ku te kɛɛl yɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar kä ba lɛ jiɛ. A kɛn update kamɛ kɔn ti̱ti̱. Bia run kɔ pal piny kä wiaa kä pec ala pec wä yɛt bia wä tekɛ liɛŋ thi̱n wä puɔr ba ganɛ ya bä raar Jinub Sudan gɔ̱r amɔ gɔ̱r ca gɔ̱r ŋäc mɛ Salva Kiir. Salva warɛga nan ɛn yɛn mɛ rier ca lar ɛ lɛ Riek Machar te dɛ handwriting rier ɛ handwriting cɛ rɛ handwriting ka dɛ mɛ te kä mi cɔal kä pre-unit kä baby class. Ala wä jɛn ca bä pua̱ny na wä dɛ wä jɛn mi ciɛ Taban nyɛ mi ciɛ rɛn nyɛ kiö kä ɛ Salva. Ka yɛ wä bi ba nuɔri kulɛ wä jiön nɔ. Cikɛ rɔ nyɔ pär raar kɛ ti kɔ kiɛn ti lat kɛ wä ci dɔk ca lɔw köl anai. Dee nuɔri kɔ nai kɛ ruadɛ. Ca nɛn a kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ nya put ri̱i̱r. Thank you so much, guys. Kuoth math kɔ te kɛɛl kɛ yɛ.